Kita update dulu tanaman sini di halaman rumah, baru kita update di kebun. Ini adalah ulam raja, boleh petik sudah. Dan ada sesuatu di sana, saya mau kasih tengok kamu. Ini ada roselle, saya mau kasih pindah di tanah sebab ini besar pokok ini. Besar dari saya. Ini bunga matahari, belum lagi berbunga. Ada tiga pokok di sini, saya mau kasih tengok kamu. Ini pun bunga matahari, bercampur sudah tanaman. Yang ini patah masa kecil, jadi dia tumbuh balik di sini. Ini buah dia, kacang bendi yang pendek tagap dia punya buah. Pendek tagap kan ni, guys. Nah. Comel bah. Sayang saya mau petik, kau tengok bah buah dia. Besar. Warna putih. Putih kehijau-hijauan. Baru ini yang berbuah, yang lain belum lagi, baru mau berbunga ni. Kamera saya tidak fokus. Nah, ini dia. Yang saya mau kasih tengok kamu, saya mau kasih jadi benih. Di sini ada sirih. Depan ni ada daun kari. Tinggi sudah, tinggi dari saya. Tulad-tulad, tapi belum berbuah. Ada bunga dia tu hari, tapi satu saja. Dan ini dia. Saya mau tunggu dia masak. Mangkawani. Rendah saja, nah, saya boleh capai, tapi masih kecil. Di sini bagas saya tanam, banyak kereta, guys. Bagas saya tanam jagung, jagung manis, peria, tapi peria saya tidak jadi kalau saya yang tanam peria, tidak, dia berbuah tapi tidak jadi. Ini tumbuh sendiri, tidak ditanam semua ni. Tu nah baru kena tanam. Tu betik rendek kah itu. Tinggal ini lah sisa-sisa tanaman saya di sini. Dan hari ini kita petik ini. Ini kacang parang. Saya ambil benih saja. Saya mau kasih banyak. Sebab saya beli tu hari 2 ringgit, dia punya harga 2 ringgit kan, empat biji saja. Jadi saya mau kasih banyak. Ini sedap ni. Tapi memandangkan pokok dia ni lama kali riwayat dia ni kan. Jadi saya akan kasih baja dia balik. Mana tahu dia mau berbuah lagi. Ini dia. Saya punya benih. Aduh, ya. Batuk. Yang satu ini tiada buah. Ini saja. Yang dua pokok tu saja ada buah. Nah. Tepi jalan saja. Mau hujan, guys. Asal saya mau merekam memang mau hujan. Belum habis lagi saya punya kerja ni. Terung putih masih ada sini. Cili putih yang pedas ada di sini. Okey, kita pigi belakang rumah lagi. Di situ belakang rumah. Ini limau, limau mandarin dia bilang tu yang tuan dia saya beli 2 tahun lalu. 2 tahun sudah ini. Tinggi sudah. Nah, tapi belum berbuah. Yang di dalam tu, nah tu, itu yang bikin sibuk sekarang. Tapi nanti rahsia dulu. Nanti baru saya kasih tengok kamu. Rahsia. Purut, tinggi sudah. Limau purut. Okey, jom kita pigi belakang rumah. Ni saya mau simpan dulu. Ni pun limau purut, tapi yang kecil. Anggur Brazil. Lambat membesar. Okey, ini dia jambu air. Baru saya siap balut. Lebat buah dia ni kali nah. Sampai di tepi jalan tu buah dia tu. Inilah yang paling lebat. Ni saya punya benih-benih semua ni, bibit-bibit sayur. Terung bulat. Ni, tidak cantik sudah. Okey, mau hujan sudah. Timun saya banyak buah sudah. Timun Jepun. Alah, runtuh kah ini? Keberatan buah. Kuat bah angin tadi. Nanti saya kasih bagus deh. Ini dia. Timun banyak buah sudah. Tarat. Nah, ini pun ada buah. Sini pun ada buah. Nanti mau petik baru saya kasih tengok kamu lagi. Ada buah sudah, banyak buah di sini. Di sana pun ada buah. Nih, saya belum balut lagi. Ini anggur hijau tapi belum berbuah. Terlampau rimbun sudah. Saya belum trim dia lagi, saya mau potong balik ini. Dia sudah berbunga satu kali, masa saya trim dia, tapi tidak jadi. Saya mau potong lagi, tunggu coklat dia punya batang ni, baru saya potong yang batang sini. Baru saya mau potong dia. Kalau potong sekarang masih muda lagi dahan dia. Anggur hijau. Ini kolam tempat saya isi air hujan, bikin siram. Alamak, patah mata kena angin. Kuat juga kah angin. Aduh, aduh, aduh. Mau pigi ikat ini, rusak. Banyak buah sudah, tapi bengkok-bengkok nah. Banyak buah dia. Ini lagi satu nih, cili yang tidak pedas nih, sayur. Comel. Pokok dia kecil saja. Ada buah, banyak buah. Semak sudah bagian sini. Yang ini masih ke apa? Masih meninggi. Ini saya mau kasih bagus, nanti jatuh. Banyak yang mau bungkus ni, nah, boleh petik sudah. Nah, yang ini bikin benih. Yang masak sudah besar. Ini terung putih pula berbuah sudah. Boleh petik sudah ni. Saya petik kali ni. Yuk, yuk. Kerasnya. Yuk. Ini masih muda ni, masih lembut lagi. Timun. Petik timun. Kita bikin sup. Okey. Ambil satu saja tu yang besar-besar tu. Tapi nanti saja. Cukup lah ini. Tidak habis. Sana tu labu, tapi tidak jadi-jadi buah dia. Saya kasih panjat. Mungkin tidak mau berbuah lah ini. Berbunga tapi tidak jadi. Kuning sudah ni. Malas sudah saya mau jaga. Tidak mau berbuah. Ini dia berbunga saja. Tidak jadi. Ini pisang berangan. Sini ada bibit apa tu? Ulam raja. Ulam raja, ulam raja. Ranca-ranca. Okey, sekian dulu update kebun saya pada hari ini. Jumpa di next video. Terima kasih kerana menonton.